Le petit cougourdon naît comme la courge. On prend trois graines de cougourdon qui n'ont rien à voir avec les graines de courge, parce que les graines de courge, c'est bon, celles du cougourdon? Non. Vous avez goûté? Non. Voilà. Quelques temps après, une fleur de cougourdon apparaît, qu'elle est belle. Elle est blanche. Parce que le cougourdon est pollinisé la nuit par des papillons de nuit, tandis que la fleur de courge est pollinisée le jour avec des papillons de jour. La fleur de courge est excellente, celle du cougourdon? Non. Vous avez goûté? Non. Quelques temps après, cette fleur magnifique avec son pistil plein de pollen se fait attaquer par les abeilles qui butinent. Pousse-toi, connasse, c'est ma place. Finalement, le petit cougourdon naît et le cougourdon est extraordinaire. Le cougourdon, quand il est petit, il est extrêmement lourd. Et en vieillissant, il devient dur à l'extérieur et extrêmement creux à l'intérieur. C'est en ça qu'il se rapproche de l'homme. Comment un cougourdon devient-il un pétadou? Comme ça, on y couvre le dessus, on y accroche la canne, on y met le bisingogne. Pourquoi appelle-t-on cet instrument le pétadou? Parce que il pète. Mort de rire, j'en peux plus. Ça sert. Voyez, c'est la mélodie. Oh, pardon, voilà. Oh. Donc, on va commencer par un petit morceau qui va parler de nos amis les poulaillères. N'est-ce pas, maestro? La visto una l'altra sera, la visto una l'altra sera, con la era submandiana di un che di plasparovin, la visto una l'altra sera, la che lo che lo cammin, vai a tenere una sponda fa la pulla iera, la pulla iera, vai a tenere una sponda fa la pulla iera, e sera sta, grazie a pulla iera, un passo saluto mattino, stamai di nuovo a piedi, La chanson suivante s'appelle Bella Bionda, Belle Bionde. C'est l'histoire d'une jeune fille qui a des problèmes avec son papa et avec sa maman. C'est-à-dire, sa maman est très très laide, son papa est guère beau, et elle, paraît-il, c'est un canon du trône de Dieu, avec des pouces comme des pastèques et un cul comme une mastre. Ceci dit, elle a ses problèmes. Voilà, il passe qu'à bouffer et tout. Les couches sont pleines, on va se dépêcher. Allez, Fakira, oui, oui, vas-y, c'est bon, vas-y, encore, là, oui, oui, vas-y, c'est bon, là, oui, la li la la la. Petit, sa bouche comme une fraise, son nez n'est pas fini. Elle a la taille fine comme un vrai lycélie. Elle a sur sa poitrine de petits raviolis. Ce qui n'a pas de prix, en vérité, je vous le dis, c'est son tafana. Voilà, château à Marseille, la piccina, piccinetta Teresa. La mio bella, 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 bella Marseillaise, che si muove l'amour. Je vendais à Marseille des moules sur le quai. Avio une amorosa, bella di mio caco, sera la mio esposa quand je retournerai. En allant dans le train de Marseille à Turin, je chantais ce refrain. Oh la château à Marseille, la pitchi va s'y curer. Oh Teresa, la mio bella, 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 bella Marseillaise, que Simone d'amour permet. Spécialité niçoise, la pisse saladière. Donc, c'est une tarte qui se fait, une tarte. Des fois, les Parisiens te disent, c'est une tarte à l'oignon. Mais non, c'est pas une tarte à l'oignon, c'est une pisse saladière. Ça n'a rien à voir, une tarte à l'oignon avec la pisse saladière. Des fois, les gens, ils t'énervent que c'est pas possible. Donc, la pisse saladière, c'est la dernière. Ben, on va manger tout à l'heure, allez. T'as les couches pleines, encore. Dis partout que les affaires, allez, c'est désolant. Les travailleurs n'ont rien à faire, oui. Et les chômeurs en font autant. Les riches ont tous mauvaise mine, ont pris le temps des derniers chauffeurs. Bientôt ce sera la famine, en Montbéroir on s'en fait pas.
à la guerre, ton campagne et puis la soca. Et pour changer cet ordinaire, oui, nous avons de fameux plats, de fameux plats, à tout à l'épée, à la poutine, les raviolis et les gnocchis, etc., etc. Et chantons la mise à la guerre, tout campagne et puis la soca. Oui, chantons la pisse à la guerre, c'est le regard de l'estomac des rois. Merci beaucoup, messieurs dames. On va laisser la place. La piqûre là-bas, au vieux, là. Fais-y la piqûre au vieux. Fais-y la piqûre, Thomas. Il... Voilà. Mais fais-lui fort la piqûre, qui souffre. Et puis ça sert à quelque chose. C'est goûter la casserole, je crois. Hein. Voilà, hop, encore une piqûre, je crois qu'il est à l'envers, là. Avec des jolis bras, il va être à domicile. Allez, foi! Tu restes à nous, dans ta petite atelier. Et là, tu m'en reprends, j'aime ça. Puis la route à la casserole.